Amaphelo langozondo khubona uqondo amafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa Saturday 27 November 2021 siphethe ke umcimbi wa Saturday apho sincokola khona. Namhlanje siphethe into ethi ukuthakathelwa umntwana. We've discussed ke izinto zentakatho, ukuthakathwa emsebenzini, ukuthakathwa efemelini, ukuthakathwa ziitshomi. Sayingena nento yamadliso, ukudliswa kwendoda, ukudliswa ngolohlobo. Abantu babuza ngomntwana ukuthi bhele abantwana bona bayasindana kulento yokukuthakathwa kugcwele lonke ilizwe nje. We'll just be covering nje zibe lishumi izinto othi xa unomntwana xa abantu bekujikeleza bakubethe ngazo yabona xa bekubetha true umntwana babetha wena kodwa bakubetha true umntwana because as a parent akukho pain eza ingene nzulu njengepain yokuba ubone umntwana wakho uba imeko yakhe ibuhlungu. Sizawuthetha ngaloo nto ke masijonge akukho announcement ke bantu abahle azikho masingene kuwo umcimbi mhlawumbi sitsho ba wena mntu ofika kweli khaya subscribe man ube ngomnye wethu uhlale kweli khaya kumnandi apha kushushu kweli khaya. Number 1, xa kuthakathwa umntwana uyakwazi umntwana athakathwe ngokuba enziwe isithunzela. Ukuthunzeliswa komntana ke lena into ixhaphaka ngento eyenziwa phakathi kwekhaya, ayifane ibe yinto eyenziwa ebumelwaneni yenziwa kude bomntana kwenziwa isithunzela ithanda ukuba lapha ekhaya. Asithi akathunzeliswa kwenye indawo kodwa yinto yalapha ekhaya ube nalo mntana ungathandekiyo, umntana odikayo bathi naxa bemjonga abantu abamcaceli nguye lo mntana. Ixesha elininzi ke wena mzali othakathelwe lo mntwana ngoba enziwe isithunzela awuzukuyibona into bakacaceleki because kaloku umntwana wakho kodwa abantu bona abazumcacela. Number 1 ke lowo. Leno ke apho iba buhlungu khona kuxa wena mzali nguwe ngoku lo wenza umntana wakho isithunzela. Yabona ke ngokawuthakathwanga wena nguwe lo uzithunzelisela umntana. Kuba nifuna abantwana babe besebenza le misebenzi yezithunzela besomba iminezi. One thing about lo mntwana uzawufumana uba umntwana khona uba very slow nalapha esikolweni. Umntana khona uyakwazi uba esixesha lihamba umasa kwa i-growth yakhe mentally ayibi right lo mntwana, but bakhona abadevelopayo mhlawumbi lo mntwana akanqakulwanga eli adevelope afunde. Uba ngulo mntwana ke nalapha esikolweni unezinto ezimbi zasebuthakathini kula age. Wena mntu ongumzali okhe wagagana nezi zinto yazi ukuthi in every class umntana wakho kuyo from grade 1 to grade 12 bakhona abenza izinto zasebusuku kule group yababantwana. Number 2, sithethe ngomntana ohanjiswa nento. Umehluko ke kule yalo bethunzeliswa nguye luvuka ebusuku ayosetyenziswa nguye lo usesithunzela. Kanti ku number 2 lo mntana uhanjiswa nento. Unezampawu ke lo mntana ka number 1 ungumntana ongacacelekiyo, ungumntana nje othanda uzivalela yedwa, ungumntana nje ongekho right, omnye